Abe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimwar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ronnie Gatus, Leonora Paarit, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Eddie Gilas, Chit and Robin Angeles, Piches Ocampo, Baby Jane Dabu Narido, Nicasio Tubil, Francis and Chris David. Para king birthday da ri Paulo Giao and Dine and Krisa. Para king makasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nicholas Dizon, Gemma Bell Dizon, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, and Alfredo Kayanan Jr., Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Ruth and Ria, Eronimo Gatus Jr., Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Joshua Angeles, Randy and Apoles Sanchez, Francisco, Catherine, and Catherine Kulala. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Quizon, Rodrigo Torres, Terry Davis, Efren Roque, Estela Dalugdugan, Andy Bril Buan, Pastora Salamat. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Basilio, Juana, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirielda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Evelyn Aguas, Jose Boy Between, Anita, Benjamin, Jennifer, Arsenio, Adelaida, Ignacio, Pasencia, Arturito, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Basilio, Escolastica, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Wilmar, Maximo, Encarnacion, Enaro, Marcos, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Nicasio, Arcilia, Melania, Evangelista, Luz Biminda Bondoc, Noel, Michael, Antonio, Mona, Arla, Esther, Valerio, Lilian Flores, Dionisio, Lucila, Marciano, Maximo, Raymunda, Melencio, Joel, Cesar, Mark, Juanita, Kayanan, Jenny Manlutak, Trining, Felix, Primo, Rosa, Feliciano, Elena Estrella, Teresita Tubil, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun, aldo ning pamanyawad saup, aldo pamagkapilit, pasaup king Apung Ginu ban misadsad tamu kaniting paruminggu ngeni. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamung aminan ing kekatamung pamangailangan king kasaupan ning Dios. Ing kekatamung kainan ding sabla tamung kasalanan. Ikang Dios a malugud at mapaglunus, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang miturung manalangin kekami king Ibpa mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang Dios a makasadyang magbayu balak at e mamarusa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ibat king panaun di Abraham at i Moises, angga kaniting pamitipun na king panalangin ning kekang Iglesia, inubug me ing balayan mu king wangis ning kekang Anak. Panuanan me sa iting balayan king kalam ning kekang kayarian. Asuyuan da ka sanang alang kupas, at apakit ing lugud mi king metung at metung antimo nung makananu mu keng liguran. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Onas. Lugal king tumula ya i Onas king milyari, mimua ya, inya menalangin ya at ngana, Ginu, bayu ke likuan ing kanakung tuknangan, e ku wari sinabi keka, king iti ya ing marahil mung daptan? Iti ya ing sangkan nung bakit migkapilit kung tinakas papunta king Espanya. Balu ku king Dios kang malugud ampon mapaglunus, king manatili kang mapibabata, maganaka, at manatiling makasadyang magbayu balak at e mamarusa. Nya naman, Ginu, pabustan mung mate na ku, mas mayap pa ing mate ku kesa king mabie ku. Nganang mekibat ning Ginu, Nanu ing matulid mung mimua? Minta ya i Onas king dane nang aslagan ning siudad, at karin ya linukluk. Ginawa yang balag at sinalilung ya karin. Pagumasdan na nung nanu ing malyari king Ninive. Kanita pepatubuan ne ning Ginung Dios ing metung a tanaman, ban munye salilung kang Onas, at ban e ya manamdaman pali. At tutu yang mesaya i Onas king tinubung tanaman. Dapot kabukasan, inyang saslag ne ing aldo, inutusan ne ning Dios ing metung a ulad, ban siran ne ing tanaman. At inyang sinlag ne ing aldo, ing Dios mipabalyang mapaling angin a ibat king aslagan, at maibug yang malyu i Onas king pali na ning aldo a dagpa king buntuk na. Inya pignasan na ing mate ne sana, nganang sinabi, Mas mayap ing mate ku kesa king mabie ku. Dapot ngana ning Dios keya, Nanung "Nanung matulid mung mimua king tanaman?" Mekibat ya i Jonas, "Atin kung matulid mimua at king kamua kung yan, bisa na kung mate." Ngana ning Ginu keya, "Tinubu ya iting tanaman king misan a bengi at limbug ya king tinuking bengi, e mu ne man pipagalan ni pepatubu man. Makanyan man, lulungkut ka king milyari keya. Inya, lalu kung sukat mikamaragul a lunus king Ninive, ing mayupayang siudad a ita, uling atin yang maygit 120,000 memalen a alang malit, at atin ya naman dakal a baka." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Ulitan taya pu. O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kaku. Pati tingapun, ika ing ausan ku. Pamatulan me, Ginu, ining talasuyu mu, uling kakung dalung, keka ipayabut ku. Pakibat pu. O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Pablasang malam ka at mamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku, keka sanang pakiramdaman, ing kakung dalung, keka sanang tingiran. Pakibat pu. O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Ding bansang kekang lelangan, keka lalapit la, ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage makapagmulala, bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Pakibat pu. O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Aleluya, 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 aleluya. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan i Jesus manalangin ya king metung a lugal. Inyang mayari ne, ing metung a alagad sinabi na keya, "Ginu, ituru yu kaming manalangin antimo ing depatan nang Juan karing keyang alagad." Nganang Jesus, "Neng manalangin kayu, anti kanini ing sabian yu, 'Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang na sa ing pamagari mu. Dinan mu keng pamangan aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi. Uling patawaran mi la naman detang kekami mikakasala. E mu ke iyarap king mabayat a kapagsubukan.'" Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nandin pung gatpanapun, kabang pauli ku pu keni pabalik, migmisa ke pu ning kaklase ku king Angeles University Foundation, ing kaklase ku pu, ing best friend ku, i Among Maverick. Kabang pauli ku pu, malilyu ku king dalan. At tatagalan ke pu ining misa kung alas 2, kening meteng lilibing da. Oneng karas ku pu king kumbentu, Penintun ke tambing ing pamrisyun ku. E na ku mekasiklod kareng memilang kareng kolekta tamu nandin, uling e ku bisang duku. Kaprisyun ku, 155, 105 ing prisyun. Oneng, pipilit ku pa mu rin, sabi ku, magpainawa ku mung bagya. Magpainawa ku mung bagya, sabi ku makanyan. Magmisa ku, sabi ku, pakisabi na mu kareng tau, manaya lang bagya. Oneng pipilitan da ku rening matua, sabi da, painawan na ku, Papu Among. Pipilit ku pa rin ing kanaku. Pero bandang tauli, penamdaman kung e ku agyu, inaus ke i Among Jason, i Among Bap. Kagad ne man mebisa, bayu alas 3, Among, atsu na ku ken. Pakisabi na mu karening tau, nganang makanyan. Karin ku apagtantu siguru nung pinilit ku nandin king kalisangan at king panamdaman ku, pare-parehu ta sigurung malungkut ngeni. Mibulang na ku siguru nandin. Pero apagtantu ku, kailangan ku pin ing saup. And I realize we have that natural tendency to always be independent. Itang itanggi tamu, itang kailangan tamung saup. Uling, manibat inyang anak tamu, ngaku pin kanita, miyubug tamu para e manyawad saup. Ing pamanyawad saup, para kekatamu, tanda ne ning kainan. Tanda ne ning metung kang taung ditak kwenta, walang kwenta, sung pepasaup ka. Inya pin kanu, nganang mulit-mulit sabian Apung Dong, ing metung kareng pekamasakit sabian king bie na ning tau, "I need help." Kailangan kung saup. At palage ku ini mu rin ing simpling aral a buri nang lakwan kekatamu ning Ginu. Kaniting aldo ngeni ing tuturu ne pasibayu kekatamu ing Ibpa mi. Muna, pansinan tala reting alagad nang Jesus. Sinabi da kang Jesus, "Ginu, ituru mu kaming manalangin antimo ing depatan nang Juan karing alagad na." Pepasaup la rening disipulu nang Jesus. At mekibat i Jesus, tiru na la makananu pin manalangin. Makananu manalangin, ngana, ausan ye ing Dios anting Ibpa mi, ngana. Deng disipulus, sabi da kang Jesus, kailangan ming saup. I Jesus ngana karing keyang disipulus, ating bisang sumaup, at ausan ye ing Ibpa mi. E ya mu metung a bisang sumaup, nune metung yang malugud a Ibpa. At tiru na lang Jesus manintun saup at maglambis king karelang Ibpa. Ausan yang Ibpa ing Dios, nganang makanyan. Ing pamanamin a mangailangan kang saup, dapat de ring taung bisang magtagumpe at bisang maging masaya. Detamung taung mababa lub at ating kumpiyansa king sarili ra. Take note, detamung taung ating tune kumpiyansa karing sarili ra, ila reng biasang pasaup. Bakit? Uling e la marineng maglupang maina at mangailangan. Uling balu rang e naman mabawas ing karelang pangatau, potang pepasaup la. Deng tune maina, ila retang e biasang pasaup, uling matas la lub, inya mayan lang mibagsak. Potang inamin mu king Dios a maina ka, e mu mu kabid aminan a e mu agyu. Nune aminan mung kailangan me, uling ibpa me at anak na ka. Kaluguran na ka at kaluguran me, bisa kang manatili king lugud a ita. Atin ku pung ikit metung a version na ning Ibpa mi king amanu na ning metung a anak. Ibpa mi king amanu na ning metung a anak. At palage ku pu asopan na katamung aintindian nung nanu talaga ing kekatamung aduan, potang dadaun taya ing Ibpa mi. Ngana king English nining panalangin, "Dear God, our Father, who lives in heaven, there is power in your name. We trust your ways. From your kingdom in heaven all the way down to earth where we live, please provide all we need today. Forgive our mistakes as we forgive those who make mistakes against us. Help us to make good choices and protect us from all that is evil. Everything we have and do is all for you. So everyone we meet will see you in us forever and ever. Amen. Nung tune na kang anak ning Dios, aduang bage. Pasaup neng kailangan, sumaup neng agyu. Amen. Talakad ta pu ngeni at yampang tamu king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan. Manalangin tamung taimtim king Ibpa tamung malugud kekatamu. Idaun tala ring sabla tamung pamangailangan keya, kabang nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ya sanang iglesyang taimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para karing sablang bansa, datang ya sa ing kayarian ning Dios, busal da ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para karing daralan kasakitan, atagpuan da sa king pamanalangin ing kasnawan ning karelang panamdaman, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang parati at matampang manalangin, antimo ing tiru nang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. O Ibpa ming atsu banua, king kekang ganaka ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanung adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, king sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanung adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, uling ing sabla keka na ngan, keka ngan lelangan. Pusut kaladua daun ku, at ing sablang mal kanaku, balang aldo miyabie kaku, balang pusung mal kanaku. Ing milabas pasalamat ku, ing sablang datang pa amen, bie ku metung ya sanang wa king kaburian mu. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, king sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanung adaun ku pa keka, O Ginu kanakung Dios, uling sabla keka na ngan, keka ngan lelangan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, at mananu na sanang iting sakrifisyu ning kapayapan, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawan na keng parating maung sumuyu keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng andake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing palukub mu la at pabanal king Espiritu mu reting ain a daralan mi at daraun keka ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo datang ya, wakas ning panaun, king wakas ning panaun. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan ming panyatang nang pasibayu, inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan ming yayain ing kekang banal a Iglesia, at lawen ming midaun king bie na, pauli ning kamatayan na ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Maria kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang San Papa Juan ing ka-23 at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patana at king arapan mu. Ibpa, iti sana ngeni ing pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang banal a Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu iting panalangin ning pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mang atipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. Anung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metungan megpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, at lagyu nang lusuk banal. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, alam na kekang tandanan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, alam na kekang tandanan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya at mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya at mapaglunus ya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, ban mibayu ing kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, ikabus mu ke sana at idala king bie alang angga pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Dios Ibpa taya, at ikatamu anak na katamu, aduan na, potang mangailangan tamu, at uling mangailangan tamu, pasaup tamu, at potang ating tang agiu, sumaup tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios.